beagnach caite, tá an fear sneachta 'na sheasamh insa ghrian. Céard a dhéanfaidh sé anois nuair a aireoidh sé an teas mór ar a dhroim? Tá an ghealach thuas sa spéir, bíonn sí i gcónaí ag spraoi le réalta beaga geala ar feadh na hoíche. Ach ansin feiceann sí nach bhfuil an fear sneachta leath sách fuar ansin is le beagán draíochta athraíonn sí Booley. Fear sneachta bán, hata ar a cheann, sin é Booley ag imeacht leis síos. Éistigí anois agus féachaigí, seo scéal faoi Booley 'gus a chairde. Booley, Booley. Booley, Booley. Booley, Booley. Booley, Booley. A chairde go léir, tá gach duine réidh le tús a chur leis an rás mór timpeall an cheantair seo ar fad. Agus an chéad duine a thiocfaidh ar ais chuig an áit seo arís, buafaidh sé an t-uachtar reoite iontach seo. Mmm! Booley Dheaide, ba mhaith liomsa freisin rith sa rás. A Booley, ní bheidh tusa sách tapaidh ag rith. Ach is cuma liom faoi sin, bheadh seans agam ar aon nós. Gabh, más maith leat. Tá mé sásta anois. 1, 2, tosaigí! Ah, buafaidh mise an rása seo! Ó, á, ó, á, ó! Gabh mo leithscéal, Booley. Tá rud éigin mícheart. Tá an carburetor briste orm. Seo, suigh san eitleán go bhfeicfidh muid. Triailfidh muid é a chur ag obair. Tá sé ag obair anois ceart go leor. Iontach! Féadfaidh mé dul ar ais sa rás. Oi! Fan liomsa! Céard atá ar siúl agat, Booley? Ó, níl mé in ann an t-eitleán a stopadh ar chor ar bith. Ó! Stop! Ó! Ó, cá bhfuil mé? Ó! Ó, féach anois, tá mé ag breith ar an gcuid eile. Ha, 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 ah! Ara, céard tá ansin? Mise, Booley. Ara, seachain! Tá tú Beidh mise ar an roth! Ní bheidh, muis! Beidh mise ann i dtosach! Seachain! Na créatúir, níl seans acu anois. Amadán! Ní thuigim é, cá bhfuil lucht an rás? Ba cheart go mbeidís ar ais anois. 'Gus an t-uachtar reoite sin thall, cíosfaidh mar sin é. Mmm, má bhíonn sé fágtha íosfaidh mise é. Linn an t-uachtar reoite, bhuaigh muid an rás! Ah! Breathnaigh, tá siad ag teacht! Lig anuas mé! Ansin! Féach! Cén áit? Deireadh an ráis! Cad é? Bhuaigh tú! Anois is leatsa an t-uachtar reoite. Ba mhaith liom an t-uachtar reoite a roinnt libh go léir. Ah, Booley, nach deas. rud a bheith ar siúl ar an trá maidin bhreá mar seo. Ó, sin é Booley Bád. Ho-ho! Booley! Ceangail an rópa! Fair play dhuit! Ó, Dia linn, tá an bád sin trom. Bád a deir tú, ní bád í seo, hm. Is long í seo a théann amach ar an bhfarraige mhór. Á sea, an ndeachaigh tú i bhfad sa mbád, nó sa long? Ar thaistil mé i bhfad, bí cinnte dho. Agus cá ndeachaigh tú? I bhfad i bhfad uainn. Cén áit ina bhfuil i bhfad uainn? I bhfad uainn, tá sé ar an dtaobh eile den domhan ar fad. Agus céard atá ar an taobh eile den domhan? Bhuel, tá rudaí ann nach bhfeicfidh tú anseo go deo, a Bhúlaí. Rudaí móra uafásacha. Inis dhom! Inis dhom! Bhuel, téann tú amach i bhfarraigí arda aimsir stoirme, tonnta chomh hard le 300 igliú, agus tá ainmhithe móra millteacha ann, agus fiacla iontu chomh mór le sceana, agus d'íosfaidís thú le haon greim amháin! Ach níl aon eagla ort rompu mar ní bhíonn eagla ar aon mhairnéalach. Booley Bád, an dtabharfaidh tú amach sa mbád mé? Bhuel, tá go maith. Á, tá sé seo go haoibhinn. Ní baol duit sa long seo. Ó, Dia linn, stoirm! Rachaimid ar ais ag an trá, ní maith liom é seo! Ná mise, tá sé seo uafásach! Rug an stoirm seo orainn is níl smacht agam feasta ar an mbád! Ó mo léan! Ach dúirt tú nach mbíonn faitíos ar mhairnéalach! Bréag a bhí ansin, Booley. Ní raibh mise riamh ar an taobh eile den domhan seo. Ó dheabhal, tá muid i gcontúirt! Ó mo léan! Ó Dia linn! Ah, buíochas le Dia. B'fhéidir go bhfuil muid ar an taobh eile den domhan, ha? Is fíor dhuit, Booley, mar féach. Wow! Raghaimid i dtír, Yep. Tá muid anois ar an taobh eile den domhan. Tá sé go hiontach. Ó! Ó! Ach cad é seo? Céard iad féin? Ainmhithe móra! Ainmhithe móra uafásacha! Ó, sin iad ár gcairde. Ar ndóigh is muid. Níl muid ach ag spraoi, ach scanraigh muid sibh! Ha ha ha! Ach mar sin, chas muid thart sa stoirm is tháinig muid ar ais anseo! Go bhfóire Dia orainn! Shibilín, Shibilín, tá bláth agam dhuit! Ah! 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 Ah, nach álainn an scéal sin. Ó sea! Ó, smaoinigh, an fear mór láidir ar a chapall ag canadh amhráin dá ghrá gheal. Chasadh sé ceol ar feadh na hoíche taobh amuigh dá fuinneog. Á, sin an chaoi lena dhéanamh. Ní bláthanna ach ceol is maith léi. Ar ndóigh, níl mise in ann ceol a chasadh. Fan nóiméad, tá's a'm! Ceol a mhúineadh Le duit. do thoil, Booley Ponc. Ach Booley, cén fáth? Tá mé ag iarraidh go mbeadh Sibilín mór liom. Tá tú ag iarraidh go mbeidh Sibilín mór leat? Ó bhuel, tá go maith. Yippee! Seo, tabhair an guitar. Coinnigh ort, Booley. Tá. Wah! Á, yow! Bhuel, céard a cheapfá? Yows, Booley, ná habair liom nach bhfuil tú in ann ceol a sheinm ar an ngiotár sin. Éist leis seo. Anois, níl sé sin deacair, an bhfuil? Beidh mise ag imeacht. Bhuel, anois! Níl aon mhaith ansin. Seo. Triail an double bass. Tá an ceol sin thar a bheith contúirteach, Booley. Seo, éist leis seo. Anois, níl sé sin deacair, an bhfuil? Ah, bhuel, b'fhéidir gur mhaith leat na drumaí a thriail an t-am seo. Déarfainn go mbeidh mé go maith acu seo. Coinnigh ort! TK! Booley, Booley, ah! An raibh sé sin go maith? Uafásach! Tá sé an-éasca na drumaí a chasadh ceart. Seo, éist liomsa! Níl fanta anois ach an synthesizer. Beidh mé i bhfad níos fearr ar an ngléas sin. A a a stop! Fan! A stop! Seo é an dóigh a gcasann tú é. Amharc! Tabhair seans beag amháin eile dhom, Booley Ponc. Ná déan! Tá do dhóthain torainn déanta agat le tamall. Is leor sin. Céard a dhéanfas mé? Ba bhreá le Sibéilín ceolchoirm a bheith aici. Céard? Ceolchoirm? Ag Sibéilín? Hé, Booley, fan! Cuideoidh muid leat. Dháiríre? Ó, éist leis an gceol! Ó! Tá siad ag ceol dhomsa! Ó, tá sibh go hálainn! Tusa, Booley, níl tusa ag seinm, an bhfuil? Is fearr sin, féadfaidh tusa damhsa liomsa! Geimhreadh beagnach caite, tá an fear sneachta 'na sheasamh insa ghrian. Céard a dhéanfaidh sé anois nuair a aireoidh sé an teas mór ar a dhroim? Tá an ghealach thuas sa spéir, bíonn sí i gcónaí ag spraoi le réalta beaga geala ar feadh na hoíche. Ach ansin feiceann sí nach bhfuil an fear sneachta leath sách fuar ansin is le beagán draíochta athraíonn sí Booley. Fear sneachta bán, hata ar a cheann. Sin é Booley ag imeacht leis síos. Éistigí anois agus féachaigí, seo scéal faoi Booley 'gus a chairde.